Вӑрӑм хӑлхаллӑ мамӑк тирлӗ Тӑвай районӗнчи Чутей ялӗнче пурӑнакан Елизаветӑпа Валерий Шамбулинсем 40 ҫул ытла ӗнтӗ кролик ӗрчетеҫҫӗ. Ҫак чӗрчуна тытни пур енчен те усӑллӑ, теҫҫӗ вӗсем. Тем тӗрлӗ кролик те пур вӗсен хӑмӑр сарӑ тӗслисем те, хура шурӑллисем те. Нумай пулмасть хӗрлӗ куҫлӑ вӑрӑм хӑлхасене усрама пуҫланӑ. Елизаветӑпа Валерий Шамбулинсем хуҫалӑхри пӗтӗм ӗҫе пӗрле тӑваҫҫӗ. Кроликсене те иккӗшӗ пӑхаҫҫӗ. Пӗри утӑ парать, тепри тислӗк тасатать. Пӗрле ӗҫ хӑвӑртрах пулать. Хӗлле шыв шӑнса ларать, ҫавӑнпа вӑрӑм хӑлхасене юр параҫҫӗ. Шамбулинсем ҫемье чӑмӑртасанах кролик ӗрчетме пуҫланӑ та тек ҫак чӗрчунран татӑлман. Халь вӗсене виҫӗ читлӗхре усраҫҫӗ. Сахал та пулса усранӑ. Ну, усранӑ. Ачасен киленкӗҫӗ, халь пире киленкӗҫ. Ҫуллахи кун та хоть хӗлле. Питӗ лайӑх килти выльӑхсем ниҫта та каймаҫҫӗ, шырамалла мар. Клеткӑра пурӑнаҫҫӗ. Апачӗ пулсан ҫиеҫҫӗ, ӳсеҫҫӗ. Кроликсем хӑвӑрт вӑй илсе ӳсеҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене пӑхма ансат. Пӗр аман ҫурисенчен вӑтамран ҫулталӑкне 150 кило какай илме пулать. Выльӑха хӗл каҫарма ятарласа пахча ҫимӗҫ, утӑ-улӑм янтӑлаҫҫӗ. Питӗ нумай ҫеҫ. Кроликсем мӗнле сахал ҫиччӗр. Вӗсем ҫавӑнпа хӑвӑрт ӳсеҫ. Нумай ҫеҫ вӗсем, вӗсем пӗрмай вӗт чӑмлаҫ. Ҫуллахи кун ҫырмаран курӑк сӗтӗрет хупахсем мӗнсем. Йӗпе курӑк ҫеҫ памалла мар, ыттинчен лайӑх пӑхма пулать. Ама кӗпе пама ярамасть? Вӗсем унпа кӳпӗнеҫҫӗ йӗпе курӑкпа. Унпа ҫумӑр хыҫҫӑн ирхине сывлӑм шывӗ типмесӗр памастпӑр апатсем. Кроликсем питӗ йышлӑ пулнӑран шамбулинсем вӗсене тахҫанах шутлама пӑрахнӑ. Ӑрачӗсем те расна. Кунта темиҫе тӗрлӗ ӑратли те пур-ха. Хури, шурри, хӗрлӗ куҫлисем, белочкӑсем, хураллӑ-шурӑллисем, хӗрлӗ сӑнлисем те пур. Пурте лайӑх ӳсеҫҫӗ, лайӑх ҫӑвӑрлаҫҫӗ. Ҫурисем питӗ кӗрӗ пулаҫҫӗ. Нумаях пулмасть шурӑ тӗслӗ, хӗрлӗ куҫлӑ кроликсем туяннӑ. Вӗсенчен ҫурасем илме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Хӗрлӗ тӗслисем ҫӗнӗ ӑратлӑ кроликсем. Вӗсем пысӑк кӗлеткеллӗ, ҫирӗп иммунитетлӑ. Кроликсем хӑвӑрт ӳсеҫҫӗ, ҫулталӑкне ҫичӗ хут ҫӑвӑрлама пултараҫҫӗ. Анчах кил хуҫисен сӑмахӗпе, вӗсем час-часах ҫӑвӑрласан ҫурисем вӑйсӑр тата чирлӗ пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫулталӑкне тӑватӑ хут йыш хушни ҫителӗклӗ. Шурӑ кӗлеткеллӗ, хӗрлӗ куҫлӑ кроликсен ӑрачӗ панон ятлӑ. Вӗсен какайӗ тутлӑ тата сывлӑхшӑн усӑллӑ. Кроликсем ют ҫынна тӳрех туяҫҫӗ иккен. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсен вӗсем пытанчӗҫ. Питӗ туять. Ӳтсен килсен патак урисемпе тап-тап туса калаҫать. Кари урасемпе тапкаланать. Кроликсене шӑрӑх ҫанталӑк та шартлама сивӗ те хӑратмасть. Витӗр вӗрекен ҫил вара вӗсене ураран ӳкерме пултарать. Вӑрӑм хӑлхасене вӑхӑтра прививка тӑваҫҫӗ. Кил хуҫисен сӑмахӗпе, кроликсене чунтан юратмалла, вара вӗсене ӗрчетес ӗҫ ӑнса пырать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Игорь Ульянов.